Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipuli suis transtorrentem cedro, ubi erat ortus in quem introivit ipset discipuli eius. Scelat autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipuli suis. Iudas ergo cum acebis et cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illuc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant suberenum, processit et dixit eis, quemque vidis. Responderunt ei, Iesum Nazarenum, dicit eis Iesus, ego sum. Stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et cesiderunt in terra. Iterum ergo interrogavit Deus, quemque vidis. Illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum. Respondit Iesus, dixi vobis quia emus sum, si ergo me queridis, sine Deos habire. Ut impleretur sermo quam dixit, quia quos et istimici non perdit eis eis quem qua. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro, mitte gladium tuum invagiam, cadicem quendedi dimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et
addusserunt eum ad annam primum, erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori propaculo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulos. Discipulos autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulos alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria, non quidet tu ex discipulis est hominis istimus? Dicit ille, Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper dopo in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quidem me interroga eos vi audierum quid locutus imipsis, ecce iscium quid ixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedita labam Iesu dicens, sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus, Si mane locutus sum, testimonium peribet demano. Si autem bene, quid me cedis. et misit eum mannas ligatum ad Caifam pontifice. Erat autem Simon Petrus, stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei, non quidet tu ex discipulis eius est. Negavit
ille et dixit, Non sum. dicit eiurus ex servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto illum. Iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caifa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intra ierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ud manducarent pasca. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit, Quam accusationem affertis, adversus hominem hoc. responderunt et dixerunt ei, Si non esset in malefactor, non tibi tradissemus erunt. dixit ergo eis Pilatus, Accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. dixerunt ergo ei Iudei, Nobis non licet interficere quem quam. ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua mortes et moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, Tu es rex Iudeorum. respondit Iesus, Adem et ipso hoc dicis, ad ali dixerunt tibi deme. respondit Pilatus, Nunquid ego Iudeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt te ici.
testimonium peribeam veritati. Omnis qui est ex veritate, audit vocem meam. Dicit ei Pilatus, Quid est veritas? et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Iudeos et dicit eis. Ego nullam invenio in eo causa, est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in Pascha. Vultis ergo dimittam vobis, regem Iudeorum. Clamaverunt ergo ursum omnes dicentes, Non nunc sed Barabba. erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprendit Pilatus Iesum, et flagellavit, et milites flectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circundederunt eum, et veniebant ad eum, et dicebant, Ave, Rex Iudeorum. et dabant ei alla paz. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicit eis, Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. exhibit ergo Iesus portans coronam spinea, et purpureum vestimentum, et dicit eis, Ecce homo. cum ergo vidisent eum pontifices et ministri, clamabant dicentes, Crucifice, crucificerum. dicit eis Pilatus, Accipite eum vos et crucificite. Ego enim non invenio in eo causa. responderunt ei Iudei, Nos legem habemus, et secundum legem delectori, via Filium Dei se fecit. cum ergo audisset Pilatus unc sermonem, magistimuit, et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum, Unde est tu? Iesus autem responsum non dedit ei, dicit ergo ei Pilatus, Mihi non loqueris,
et potestatem habeo dimittere. Respondit Iesus: Non haberis potestatem adversum meum, nisi tibi datum esse de super. Proptere acrime tradidit tibi, maius peccatum habet. Et ex inde querebat Pilatus dimittere. Iudei autem clamabant dicentes: Sium dimittis, non es amicus Caesaris. Omnis elimquis regem facit, contradicit Caesarim. Pilatus autem cum audisset os sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur litos strotos, Hebraice autem Gabbata. Erat autem parasceve Paschae, ora quasi sexta, et dicit Iudeis: Et rex vester. Illi autem clamabant: Tolle, tolle, crucificerum. Dicit eis Pilatus: Regem vestrum crucifica. Responderunt pontifices: Non habemus regem, nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum, ut crucificeretur. Susceperunt autem Iesum, et eduxerunt. Et vaiulans ibi crucem, exhibit in eum qui dicitur Calvarie locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum, et cum meo alios tuos hinc et hinc medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum: Iesus Nazarenus Rex Iudeorum. Unc ergo titulum multi Iudeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum Hebraice, Grece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum: Nobis crimere, res Iudeorum, sed quia ipse dixit, res sum Iudeorum.
Milites ergo cum crucifixis senteum, acceperunt vestimenta eius, et fecerunt quatuor partes, unicuique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica inconsutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad imbice. Nocidamus eam, se sortiamur de illa cuius sit. Ut scriptura impleretur dicens, partiti sunt vestimenta mea sibi, et in vestem meam miserunt sortim, et milites quidem nec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu, Mater eius et soror matris eius Maria Cleofe, et Maria Magdalene, cum vidis et ergo Iesus Matrem, et discipulum santem quem diligebat, dicit matris sue. Et ex illa ora accepite discipulus in sua. Ostea sciens Iesus quia omnia consummata sunt, ut consummaretur scriptura dixit. Sit Vas ergo erat positum, aceto plenum. Illi autem sponciam plenam aceto issopo circumponentes, obtulerunt ori eius. Cum ergo accepisset Iesus acetum dixit. consummatum est. Et inclinato capite, tradidit spiritum. Iudei ergo quoniam paraseverat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim manius dies ille sabbati, rogaverunt Pilatum, ut frangerentur eorum crura et tollerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem freserunt crura, et alterius qui crucifixus est cum meum.
fraserum Teius